موجودين دوك توا في حي خضرة، وكما قلت لكم أول حلقة أوبيل من أقدم الديار، موجودة من العام 1862 وتصنع كراهب من العام 1899، تجربة كبيرة. دونك اليوم سي لو غوتور دوبيل، ثلاثة موديلات نوز إيسي دو جور. Alors, موجودين توا في وسط لا نوفيل كورسا، حبينا نبداو معاه لو موديل امبليماتيك نتاع اوبيل، اكثر واحد اللي معروف، اكثر واحد اللي تباع زاده. قبل ما نحكيو عليه نكملوا بتاريخ اوبيل، لازمكم تعرفوا اللي في العشرينات اوبيل كان لو بروميي كونستركتور اوتوموبيل المان، قدام حتى مرسيدس في المانيا. البار دو مارشي نتاعو كانت تفوت 40%، باش تاخذوا فكره على 10000 كراهب اللي تباعوا تقريبا اشتراهم كانوا دي اوبيل. ما نحكيوش دونك اليوم على اي ماركه، سافوار فير كبير الى كاليتي المان. كاليتي ألماند موجودة لليوم، تتحس دوب ما نطلعوا في وسط سات نوفيل كورسا. ألوغ صحيح أوبيل ولات ملك بي إس آ، أما من غير ما تلوجوا هوني دي زيليمون كومان مع بوجو الماركة الفرنساوية اللي ولات بلو بريميوم، من مونتي أون غام في كراهبة كيما ال 508 ولا ال 3008 تقرب للزالموند في الجودة. أما هوني كل ماركة عندها تقريب نفس لي ديمونسيون، معاهم زايدة سنتي على الكليو، أصغر شوية من البولو بسنتي، أما تظهر أكبر منهم الزوز. الشيء هذا يرجع لخدمة المهندسين لي ديزاينور، حطوا لازوي دون أن بوزيسيونمون با واطي كيما الكابو موتور. عندنا سيت بوتيت كالون زايدة اللي تضخم الكهرباء افيك لا باغ كرومي، كان تلاحظوا مليح داخلة في وسط لازوي في وسط السيناتور لومينوز، تخرج عليها ماشي على طول الفاس افون. وانا عجبتني برشا زادة البارتي التيلانية، تظهر بلو سبورتيف هوني على عكس البارتي القدامية. لاذوي طلعوا فيهم عاليين، الشيء هذا يصغر اللونات اغيير مايلة زادة. عندنا بارشوك زادة مخدوم افيك سي غابيل اي ان لوك ديناميك. واليوم دونك اوبيل رجعت بثلاثة موديلات في الكورسا، لاستر زادا لا كومباكت، شكون ما يعرفش الاسم هذا، يوبت بيع ان اس يو في ان كروس اوفر كاتيجوري، ولات محبوبه ياسر في تونس. دوك اوبيل موجوده في اهم لي سيغمون اوتوموبيل.
بالنسبة للأسرة هذه نفس لي كود ستيليستيك نتاع الكورسا، عندنا ان كابو بلونجون بور ان ديزاين ديناميك مخدوم برشا كيما تنجموا تلاحظوا، يوفى على اللوجو اوبل، وكيما الفاس افون تاع الأسرة عندنا سيت بار كرومي اللي داخلة في وسط لاضوي، هوني سيت اون فيرسيون بيكولور باللي ريتروفيزور كحول بور ان لوك بلو سبور، كيما لو مونتون سي هوني ان نوار. ديما اوبل تخدم بدقه، تخدم لي ديتاي نتاع كهرباء. عندنا لافوي هوني مجبودين على المال، ونلاحظوا اللي خارجه عليهم خارجه زاده فوق اللوجو اوبل. نكملوا افيك نوتر ثوازيام موديل، قلت لكم دونك سو كروس لاند. الوغ تابع لا كاتيجوري دي كروس اوفر، اما عنده ان لوك يونيك في تونس، ان لوك ما بين الكروس اوفر والميني سباس كيما تلاحظوا في الفورمه نتاعو. الكابو موتور موش طويل برشا، ونلقاوه بزيد بضافي. نحكيو شوية على الديزاين نتاع سو كروس لاند. الوغ غارد او سول سور ايليفي، لي باساج دو رو هوني اون بلاستيك بور ان لوك دو كروس اوفر، وديزاين مخدوم بالفيرغول هذي على جنب الكهرباء توصل للاخر. وكان تلاحظوا مليح عندنا لو مونتون سي هوني اون ايلرون دو روكان انفيرسي، تخول عندنا دو بلوك البارتي اللوطانيه والفوقانيه، وبيبيناتهم لاذوي تيلينين، اذوي مخدومين كيما تلاحظوا تخول اون 3 دي باللكحل في وسطهم، مزيانين برشا. دوك ان ديزاين قوي اي اونيك، متغير برشا على الكهرباء اللي باش ينفسوا. الفاس افون عندنا لا توت نوفيل ايدنتيتي فيزوال نتاع اوبل، فيزور بالكالندر هذي المسكره هوني كحله افيك لو كروم فوق منا لو تو نوفو لوغو اوبل، والبلوك هذا نتاع الكالندر ماشي قد قد مع لا ذوي افيك اون تري بيل سيناتور لومينوز اي دي فو فول ليد. الوغ دوك لو كروس لاند باش ينافس كراهب كيما الرونو كابتور والبوجو 2008 السيات ارونا ولا نيسان جوك، برشا موديلات في السيجمون هذا. اما زيد حاجه عليهم، زيد حاجه مهمه برشا، وقوته أورو ريبار، قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب.
أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات جودة وضمان وسوم مناسب. صح قدامنا لي زيغاتور دير داير بيهم لو نوار لاكي باش يزيدو يضخمو شويه الكهرباء. قدامنا عندنا لي كونتور ما بيناتهم لورديناتور دو بور وهوني زاد نفس الفولون 3 برونش اللي نلقاوها الموديلات الاخرين. سي سيريو زاد كيما الكاليتي دو فابريكاسيون الموند اللي نلقاوها ونحسوها في الكروس. Ravik Sadri fi Opel Tunisie. Merci. Donc lui, on a jamais nجرب trois modèles l'ensemble de la gamme Opel هوني. اما ثلاثه موديلات مهمين برشا خاطر يسون دون دي سيغمون امبورطون وماذا بيا توا تعطينا بلوس دانفورماسيون اكثر معلومات على لي فينيسيون اللي موجودين في تونس وخاصه الاسوام نتاع الكهرباء. Tout d'abord, ça devrait être dû au fait que Opel raja de Tunis donc officiellement au mois de juin 2021. Tu as la marque qu'elle est absente donc de la Tunisie pendant presque 4 ans.
emprunté donc depuis l'ancien concessionnaire. Donc là, c'est la Stafim qui a repris Opel en Tunisie. Notre showroom officiel, il est à Louis Braille, donc juste à côté donc le siège Stafim, donc Haïr Khadra. Pour notre gamme Tana, donc qui m'a contacté, Jebna, donc trois segments qui sont très importants. Liom donc on a l'Opel Corsa le segment B, l'Opel Crossland le B SUV, ou on a la fameuse Opel Astra le segment C. Donc, pour l'Opel Crossland, donc on a deux finitions. Donc, on a la finition Business Edition en boîte manuelle, donc moteur 82 chevaux, donc avec donc 5 rapports ou une boîte de 5 rapports. Donc, c'est une version qui est très bien équipée. Parmi les équipements les plus importants pour le Carabaye, c'est le siège ergonomique certifié AGR. Juste une fois sur le train, sachant la certification AGR, c'est une certification dans le cadre, que ce soit pour les salons, pour les sièges de bureau et les sièges de voiture. C'est tout simplement le siège orthopédique. Donc, il y a un moment de surtout le train, ça l'irrige ou le stress, ça l'aimait. Donc, sinon, donc, la voiture est équipée de la caméra de recul, de l'aide au stationnement, des phares full LED. Enfin, ma chose très importante, il s'agit du modèle 2021. D'accord. Donc, c'est le restylage de l'Opel Crossland. Exact. Donc, l'Opel Crossland a reçu le Face Visor d'Opel. Le Face Visor, il représente la nouvelle identité visuelle de la marque. Je trouve donc, Inch'Allah, les modèles de l'Opel cool machine ou cher de le Face Visor d'ailleurs. Sachant que ce Face Visor, il a été donc introduit donc principalement avec la toute nouvelle Mokka. D'accord, voilà. Ok. Sinon donc ça on retrouve René donc la fameuse Opel Astra, la compacte référence. Ben oui, donc vous savez fait tout, c'est un modèle qui a quand même connotation en termes l'Opel Astra. Donc on a deux versions de l'Opel Astra, la version entrée de gamme qui est équipé donc des 6 airbags, du volant multifonction cuir, du radar de recul, de la couloir centrale, avec des jantes en acier. Sinon, on a cette version-là, qui est la version édition plus, donc qui reçoit les full LED, qui reçoit les jantes aluminium 16 pouces, la caméra de recul, le radar de stationnement avant et arrière, et la climatronique Bison. Sinon, donc, on a la fameuse Opel Corsa, le modèle emblématique de la marque. Donc, on a donc l'entrée de gamme interne, il y a la Corsa Corsa, donc Hasb Tasmiyat à la marque, qui reçoit les 6 airbags de série, ce qui est très important, le régulateur de vitesse, l'allumage automatique des feux, l'ESP, l'ABS, etc. Beaucoup d'options de sécurité. Voilà. Donc. Sinon, donc, on a la version édition, qui reçoit en plus les jantes aluminium 16 pouces et les vitres arrière électriques. Aussi, toutes les versions sont équipées de l'écran 7 pouces MirrorLink. D'accord. Sinon, on a cette version qui est le haut de gamme. Ah, très belle. Donc, dans le parcours ça. Donc, il y en a qui m'achouffent. C'est. Elle a ramené Habit Njara Bhedi, entre parenthèses. Khater, vraiment, Anda Wahra, Nhasoua. Njara, la version édition. Elle est très bien, très correcte. Mahedi, elle a un charme. Oui, oui, tout à fait. Donc là, c'est vrai qu'il s'agit d'un coup de cœur. La voiture, elle change complètement d'allure. Donc, déjà, on trouve qu'on a une couleur biton. Donc on a le toit donc noir avec les vitres donc arrière teintées. On trouve on a la calandre qui devient chromée. On retrouve les full LED. D'accord. On trouve vous avez des jantes. Des jantes sport. Bicolore. 17 pouces, oui. Mais surtout cette version, elle reçoit beaucoup d'équipements de sécurité, tels que la caméra frontale. Elle est faite donc le détecteur de franchissement de ligne, détecteur de piétons, détecteur de panneaux routiers. D'accord, t'as les panneaux, man, les panneaux de signalisation. Exactement, t'as les panneaux de signalisation, donc tactique alerte. On a une caméra de recul 180 degrés donc, à l'arrière avec le radar de stationnement. Bien sûr, les 6 airbags qui est de série sur la voiture, un volant cuir multifonction, le compteur digital, les sièges en 6000 cuir tissu avec la couloir centrale, la climatronique. Donc là, vraiment, il s'agit d'une version qui est très très bien équipée, destinée à la baie d'Ilaoujou Fikarbazraïra, qui soit équipée, qui soit vraiment glamour, on va dire. Exactement. Voilà. Okay. Merci beaucoup, Hamdi. Voilà, harkatna nta aliyoum oufait. Inch'Allah, ajbetkom. Toumazad, a kan tahabou tektashfou. Les modèles Opel, tnajmou djihouni, fil showroom ta Haïr Khadra. Une gamme de 3 véhicules, ou maoujoudine des test drive, tnajmou djarbou, mzada. Ana natikom maoud el jemaje, en nafs el waqt, nafs el qanet, pour de nouveaux essais. Salut. عيش ثنيتك مع شيل فيو سيف اورو ريبار قطع غيار لجميع انواع السيارات جوده وضمان وسوم مناسب